Fáilte rót chuig an bod craoladh seo ar www.isféidirleat.ie. Seo a Gaeilge, Cúrsa Gaeilge sa Ghaeltacht. Joid túna nótaí a haon leis an bod craoladh seo faoin nasc an trach pictiúr 2012 ar an siomh. Bhíodh an trach pictiúr os de chóir fad is atá tú i Ghaeltacht leis an bod craoladh seo. Slide 2. Pictiúr a haon. Lá saora, taobh muid de chláiste Joseph an Ghaeltacht. Slide 3. Abertí siimplí do pictiúr a haon. Lá bra saora a bhí ann. Bhí grúpa daltaí ag fanacht taobh muid de chláiste Joseph ar an mus. Bhí stig dul go dtí an Ghaeltacht. Slide 4. Forbord folklóra ar pictiúr a haon. Lá bra saora a bhí ann. Tháinig an lá ar dearg hir hall. Thosaigh an slua ag ballú go maul taobh muid de chláiste Joseph. Bhí an bus ann hena féin. Ba é seo tús Cúrsa Ghaeltachta nua. Bíodh go mór é chun feabhsa chur ar an Gaeilge leabhartha. Slide 5. Pictiúr a dó. Ag dul siar, bus bra compordach, tróirí. Slide 6. Abertí siimplí do pictiúr a dó. Bhí an bus ag dul siar chuig an spidéil i gContae na Gaillimhe. Ba bus bra compordach é. Bhí tróirí ón Ghaeltacht ag labhairt leis na daltaí faoin na Radharc agus faoi rialacha na Ghaeltachta. Slide 7. Forbord folklóra ar pictiúr a dó. Nuair bhí gach duine ann cuireadh tús leis an turas siar. Bhí duine de na múntóirí ar an mus agus thug sé óráid do na daltaí as Gaeilge faoin na rialacha agus leagan amach an Cúrsa do na guaine nua. Chluiseá bearán ag titim ar an mus. Tús mac leat na hibre a dúirt sé ó híomh na Gaeilge de ar an Cúrsa. Slide 8. Pictiúr a 3. Na Málaí, bunscoil bhalla na haun, idir scetamíní agus bhuairt. Slide 9. Abertí siimplí do pictiúr a 3. Nuair a throch an bus an Ghaeltacht, fuair na daltaí na Málaí. Bunscoil bhalla na haun an tanam a bhí ar náis. Bhí idir scetamíní agus bhuairt ar na daltaí. Bhí áthas ar roinnt acu agus bhí uigneas ar galtaí eile. Slide 10. Forbord folklóra ar pictiúr a 3. Ní raibh sé fada gur throch na daltaí a gceann scríbe hir i Conamara. Bunscoil bhalla na haun an tanam a bhí scríofa ar an scoil. Fuair na daltaí na Málaí agus chuaigh siad isteach sa chláiste. Bhí nervís agus uigneas ar na daltaí nua, ach bhí scetamíní ar na seanandóirí. Slide 11. Pictiúr a 4. Ranganna ar maidin, an bhíolan, sport agus clifí, céalaí. Slide 12. Abertí siimplí do pictiúr a 4. Bhí ranganna ar siúl gach maidin óna de a clog go dtí a Gaeilge a clog. Ansin, bhí amlóin sa bhíolan idir a haon agus a dó. I ní an lóin, bhí sport agus clifí don iarnóin ar fad. I ní am té, bhí seisiún ionta ceol agus le críocha chur ar an lá bhí céalaí ann. Slide 13. Forbord folklóra ar pictiúr a 4. Cuireadh tús dá rire le Cúrsaí ar an dara lá. Bhí ranganna ar maidin óna de a chlog go dtí a haon. Bhí na ranganna iontaach ar fad. I ní duine a áil sa bhíolan ag am lón,
chuir tús le himachtaí na hiarnóna. De gná, bhí rogha spórt ann idir fel, soccer agus amáneacht. Bána ansult as an Gaeilge gach ihe le rincí nua a ólam. Slide 4. Picture a 5. Lá bra brothlach, an trá, ag snámh. Thug siad cuairt radio na Ghaeltachte, TG car, teach an fíorsig. Slide 5. Ábhartaí simplí do fictar a 5. Lá bra brothlach a bhí ann sa fictar seo. Chúi na daltaí go dtí an trá. Chúi roinnt acu ag snámh. Railóin sin go dtí teach an fíorsig I ras muc. Thug siad cuairt TG car agus radio na Ghaeltachte freisin. Slide 6. Fórbairt folklór fictar a 5. Fuair na daltaí deis dul go dtí an trá nuair bhí an aimsire go maith. Ní raibh slua mór ann agus bána an-taitneamh as an saoirse agus as an spás. Ina dhé sin, tugad cuairt theach an fíorsig I ras muc, agus an mealla go bhfáile stop siad ag TG car agus ag radio na Ghaeltachte freisin. Ba ionteach an fribhléid fechtant na seoide luachfar a siúd I gcearclár na Ghaeltachte. Slide 7. Picture a 6. Taitneamh agus tarva. Bhí ní raibh. Bhí na hibhreacha fóin acu. Slide 8. Ábhartaí simplí do fictar a 6. Tháinig an lá dearg go tapaigh, agus bhain daltaí taitneamh agus tarva as an Cúrsa. Bhí an-chluid de na daltaí sásta teach ar ais an céad bhliain eile, tus go raibh siad chomh thiontach sin. Bhí gach duine eile sásta téacsta heola dá chéile, chun an teagháil a chuineáil, mar bhí na hibhreacha fóin acu. Slide 9. Fórbairt folklóra fictar a 6. Tháinig an lá dearg beagnach in an is don na daltaí. Bhí meascán mór mothúcáin ann idir bhróin, uigneas agus bhrisise crí. Bhain na daltaí go léir taitneamh agus tarva as an Ghaeltacht, agus bhí siad lán tiltanacht fannachtaí deagháil lena chéile fan na bliana. Bhí roinnt wach daltaí ag teach ar ais an bhliain dar gcionn. Do galtaí eile, ba sin an dhéireadóibh sa Ghaeltacht, ach ar a laghad bheadh an Gaeilge bheo lo mar dar an seanachal, tír gan teanga, tír gan anam. Slide 5. Ceistena. Slide 5. Ceistena samplacha. Cá raibh na daltaí sa céad fictor an seo. Cá raibh siad ag dul. Déan chuir síos ar lá Ghaeltachte I bictar a 4. Céir iad na háiteanna eile a raibh siad chun cuairt a thabhairt orthu I bictar a 5. Ar bhain daltaí taitneamh as an Cúrsa. An raibh siad sásta teach ar ais an bhliain se thugann. Sin dar an ceachta, gur 1,000 maith agat agus go ndearraigh go geal leat.